Laat uns en lütte Discherkist buun. Wi bruukt en Tollstock, en Bliestift, en Winkel, en Saag, en Bohrmaschien mit en dünnen Bohrer un en dicken Bohrer, dorto en Akkuschruver, Schruuvdwingen un wat to'n Fielen un Sliepen. Wat bruukt wi noch? En Brett, 2 mal 9 Zentimeter, poor Schruven, en Rundholt, 8 Millimeter dick. Wi meet 3 mal 20 Zentimeter Stücken af un 2 mal 15 Zentimeter Stücken. Schöön anteken mit en Winkel. So, bi twee 20 Zentimeter Stücken teekt wi 1 Zentimeter von Rand af Hölpslinien an. Op de teekt wi in de Merrn un boven un nerrn 1 Zentimeter von de Kant af Bohrlöcker in. Ja, so süht dat ut. Wat hebbt wi? 3 mal 20 Zentimeter, 2 mal 15 Zentimeter un twee von de 20 Zentimeter Stücken mit Bohrlöcker. Wat fehlt? Jo, de Siedendele schüllt Gevelform kriegen. Also, de een smalle Siet drüddeln, twee Punkte na je 3 Zentimeter. Nu noch 9 Zentimeter von de Boddenlinie en Linie trecken un denn gliek de Punkte verbinnen. Mit en Winkel. Allens schall groot warrn. Un dat kann weg. So süht dat ut. Boven in'n Gevel freehand ok noch Löcker inmaalt un nu warrt saagt. Denn noch de Kanten fielen un sliepen, dat glatt warrt. Ja, un denn hebbt wi uns fief Sieden- un Boddendele. Un de mööt nu noch bohrt warrn. Bohrer, 3 Millimeter Bohrer, 8 Millimeter Bohrer. Bohrlöcker hebbt wi schöön inteekt un los geiht dat. Mit en lütten Bohrer de Schruvenlöcker, mit en dicken Bohrer de Löcker för den Greep. Un nu schüllt wi dat tosamenbuun. Mit en Schruver un de Schruven. Schruven eenmal rin in de Schruvenlöcker. Bodden un Wann verbinnen. Een Siedendeel rinsetten. Ok verbinnen. 21 Zentimeter Rundholt warrt uns Greep. Gor nich so licht to sagen. Op de een Siet eenmal rin. Nu dat anner Siedendeel hett ok en schönet Lock, kann dat Rundholt fein rin. Nu den Rest noch verbinnen, schruven maakt Spaaß. Un torecht is uns lütte Discherkist, passt all uns Warktüüg rin dor, nix geiht över en Discherkist. Un mehr köönt wi klütern un basteln an'n 1. März, Sünndag in Schleswig in ADS Kinnergoorn in de Moltkestraat bi den plattdüütschen Familiendag.